inah humsel khat hi ci ngial ing inah, tua lai munah Pasian maizon ding tawh kisai teci pan nai zaw inah ka gen hon khat om inah, tu laitak Mali ah ka pai takteh lamdang ka sak khat pen bang om hiam cih leh, media lam a sem manzaih khawng pawlkhat pen nasem, na dang sem lo inah tua tawh nungta zo, kivak zo hi ta ci. Hampha sia ci a, hampha ka sak mahmah leh Topan, banga Mali ka om lai thu zana ka ngaihsut kik takteh, oh, kei zong video zaih a nasem lo kum tampi tak Pasian tua tawh hong tasak hi mawk ta, keimah pat hi mawk lo maw ci khat hong phawksak kik e. In, a tua pianna zong pen a lamdangpi hun a sawt tam bel thei lo inah, ciang mang lel ni maw, tuni a tawpna hi mawk ei teh. Kei gam sungah na sem kei ve. Gam sungah na sem inah tua leh Pasian inah ama maizong ding Amos a lian 5 neu 6, Pasian zong un tua hi leh nungta ding hi uh teh ci a hong sam. Kei pen gam sungah na sem hi inah, khuasung sang zong la nasep sempi zawsa, sum tam zawsa. Tua teng tawh ka nute khawng sam inah, ka nute hong tun takteh na ka sep semsem loh phamawh ci a ka ngaihsutsut laitak a Pasian ama maizong dinga hong sam. A khuasung a sem leng ka innkuanpih teng ka vak zawh loh ding patau pian ahi zongah Pasian in lah hong samsam. Khatvei leh mi accident na khawng hong musak, khatvei leh meima khawng hong ngahsak inah, tua banga hong sap takteh bangmah zong mang ni ngei ci khentat inah pai. An saya sem, nipi ni omna, Pasian maizon theih nading Sani nipi omna sem inah Sani nipi biakinn pai, nitak sim humsel va pai cih a kipan Pasian maizong a ka om laitaka Sen kum thak hong tung leuleu. Tua Sen kum thak hong tun tak cianga, an sai tak cianga nasep pen a semsate gen loh part time lak beh nuam. Kei pen a Sen kum thak sunga khulsei a kihel nuam. Khuan ka ngelh leh khuan la ding cih ngaihsun ken. Sen kum thak pen ko a ding huan ngui hoih penpen hun ahih maninah, a semsaten off day ngah cih thadah part time hong sem ding zong mi ka zon laitak a kideih hi zaw hi. Tua khulsei, na pawi vun na pai a leh nasep khawl kha lian ding ci mawk. Pasian maizon nopna lah hong khang semsem. Puten lah khuan hong pia lo semsem, nasep lah sempi lua banga, Sani nipi off ahih tak cianga kikhop nadinga lem lua. Khentat haksa sa mahmah a tua nusia a khawl inah khulsei a ka kihel leh a lamdangpi, upate inah Zomi bup khulsei inah tua pen pawl, ei Khanan pawlpi inah inntek i sepna ahih maninah i theih zah i kipiak kul ding hi. Nang pawlpi kimla tawh video khawng man khawng hong zai inla, tua bangin ah ma hong pang in ci. Aw, kingah luai, hih dingah zong nasep a khawl hi ngei, khulsei sung kihel dingah a khawl hi ngei ci. Tua tengah video zaih man zaih a ka kileh ziazia leh pawi man takteh min ka misiu video hong zaihsak in, ka mopawi video hong zaihsak in, ka khuapawi video hong zaihsak in, ka lakhuih video hong zaihsak in ci-in hong kisamsam, hong kisamsam in ka len dong kum 7 kim bang na sem nawn lo a om kai ve. Halleluiah. Dena gen leh tua thu hi ngial in cinah ka teci pan pen in thangang inah Pa Mungte zong Topan thupha hong piaksak hen la, Pasian min phatna na na nei zel un ci hong vaikhak nuam ngiat ing. Halleluiah. Inah pawlpi neu ah i om pen bang nuam hiam cih leh Pasian min phat nop takteh phat thei, teci pan nop takteh teci pang thei. Kihampha mahmah hi. Pawlpi lian bang hileh tua dan hun kingah lo maw. Baih lo i ngah ding. Inah Doctor Mung kiangah nung hong pai a bang thu dong ka hiam cih leh, sia pawlkhat tenah a maivua teci pang khawng lasa khawng om takteh nawngkai sa thei ven, deih kei ven, nang bang ci na sa hiam sia ka cih leh, ka lai sai. Tua lai pen ka tentan uh pen na heh le dawi khawi cih hi lian ahih tak cianga, hehna pen dawi khawina zah inah a gul lian hi cih hi mawk ahih tak cianga ka lai sai. Heh lo ve tua dana teci pang nuam khawng om le kingah lua. Heh lian leng dawi khawi hi lian di viang ci le ci lian inah. Aw, hi mawk mah ta ci kei bang tua inah hong lamthak mahmah hi maw. In tua hi inah teci pang nuam, lasa nuam khawng om nak a leh i hi dana i hon pen, banga i pawlpi zong no suah zaw ahi ve. Halleluiah. Ahi zonga tua ka cih takteh, laih dih lo a nai khat sung khawng teci pang ding cihna bel i sam kei in maw. Mali khawng banga zong pen ko Kanaan banga a diakdiak, la bang pen khui khat khat ai dawng sawmsawm om hin, a tua dan mah a la khawng kisak ziahziah hun pen a Kanaan i minthan pen le no suah pen hun na na hi zaw mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hi inah Pasian a ding inah i theih a, a phat theiten phat ding, teci pang theiten pang ding, a tum theiten tum ding. Halleluiah. I pilna le Pasian kizomsak ngiat ding, i siamnate tawh Pasian kizomsak ding, i aw tawh Pasian kizomsak ding. Halleluiah. Ya, ka telkhelh kei lo, lianpi bang pen Mali banga a sudaw khat ahi ve. Amah bang pen hih lam hong tun takte dai kei inah Pasian min na phatphat in ka cia nunga kong pai lai bang ka na hanthotthot hi. Leitungah ei mel tawh kibang lian mel om loh mah bangah ei aw tawh kibang lian Pasian khat zong bawl lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian inah a lamdang ngiatah hong bawl ahih maninah tua tawh Pasian i kizopsaksak ding thupi hi. Halleluiah. Khat veivei en, lasak ahi zong, lakhui bawl ahi zong, i metkikna la om lo bawl tak kei cih dana banga business a kituat kha pahpah thei e. Topan kei hong hopihna ah, lo khawh ding khatin a lo khawh ding pen min tha pian pia tak kei leh ama ta huan. Khuamsui ding khat inah, tua talent nei khat inah a khuamsui ding pen min siamte siam keite cita leh tha pian pia tak kei leh ama Pasian piak talent pen a sep ding ama ta huan. Lasa khat in zong min tha pian pia tak kei leh a sak ding a ta huan. A phuakten zong min tha pian pia tak kei leh a phuak ding a ta huan cih pen Topan kei hong hopihna khat inah mi thapiak tungah kinga lo ding, Pasian in talent hong piak leh tua tawh Pasian kizomsak ding cih pen ka thukhun ngiat khat hi. Halleluiah. Tua zah khat mah zong Topa inah la hong pian a kum 14 khawng ka phak a kipan la hong pian a 17 ka phak ma lakhui khat zong Topa hong piak la teng a thoh ngei khin in hi lai kei ve. In min tha hong pia maw pia lo cih tawh kinga lo inah bawl toto bawl toto in nung inah Topan thei cih late khawng, hih Aussie sung bang sang zong Mali khawng, US khawng ka pai takte mi tampi tak inah tua la tungtawn inah hamphatna na ngah ung cih teci hong pang tampi tak na na om inah, mi thapiak tungah kinga ding hi leng a khawl khin ding kei ve. Ahi hang min tha hong pian pia tak kei leh Pasian hong piak talent khat pen metbawl ding ka cih inah hamphatna tampi tak hong ngahsak. Halleluiah. Inah a mi hong thei loten a la tung, a thu tungtawn a hong thei loten a la tungtawn a hong thei inah, that paipaina zong mi tawh kizin inah tampi tak hong ngahsak inah Topan talent khat hong piak leh a gen lamah hong piak leh gen in, a sa lamah hong piak leh sa in, a tum lamah hong piak leh tum in, upa dingah hong koih leh sem in. Halleluiah. Tha hong pia nuam ngiat ing. Hih banga Pasian panmun khat peuh hong pia cih zong pen, banga a tawntunga hong kideih ding hi peuhmah lo inah Pasian hong koih sung bek mah a kisep huan a kingah hi. Tua ahih maninah Pasian in a huan hong pia nawn kei leh bangzah taka i ut kei hang a kingah nawn lo thei dinmun hi. Worship makaih bek ahi zong, bang bek ahi zong inah, tua ahih maninah i theihna bangbang tawh Pasian kizomsak ding hanga metbawl semsem ding hi hang. Halleluiah. Tua zah khat mah inah zong, siapan hong podium thei lo lakhui zong, nung inah zong siate na na khak khin inah, pawlkhat zong hong palai kha tam in tha na na piaksak un. Ken Pasian nasepna pen Pasian hehpihna tawh ka pawlpi uh ten uh zong, khasum hong pia mah inah ken tua pen la lo inah mission Kawlgamah innkuan li hawmsak inah khasum la lo. Ahi zongah Pasian na ka sep nadinga Topa in thu hong piak takte a la tawh zong hong pia inah tua a la teng bawlin tua pana ka ngah teng tawh, a thu gen nadinga letmat khawng lei, ticket khawng, vanleng letmat khawng lei ci a kipan a zang kik inah Pasian nasepna ka na zat kik hi inah, tua khui tha hong piaksak leute Pasian nasepna mah hong pang zong suak ding hi uh teh cih zong, hong behlap nuam ing inah tha hong piaksak ding mimal kim zong Topan thupha hong pia semsem ngiat hen. Lungdam mahmah inah, Topa min phatna la khat hong nei pah ning ei maw. In tuni a i gen ding thu tungtawna zong, Topa hong piak la khat hi inah, dena Pa Mung hong sak zong tua zong a heng kawm hi pah ni inah, lem ia? Okay. Ka mawhna pan suahtak nang To Jesu in singlamteh tung kei thuak ding teng thuaksak khin ta. Halleluiah. I thulu ding zong pen a bucing gupkhiatna hi ngiat hi. Halleluiah. Tua tawh Topa min phatna nei ding hi hang. I natna pan i dam nang Jesu in liamna baina hong thuaksak khin hi cih la tawh tha la khawm ngiat ding hi hang. Nung inah Malaysia ka pai lai inah Topa septheihna thu ka na gen a, tua khit takteh zumvai bang pen i US kumpipa inah hong khak takteh zong pen tua ka thugen pen, banga Topa septheihna ka gen khak pen nakpi tak zong lungkim leh hih mah a pai kik bang leh hih mah tawh tha na la un Topan hong sem pelmawh ding hi bang ci kik kik nuam kai ve. Halleluiah. Hih la sungah, i natna pan i dam nang inah Jesu liamna baina thuak khin ahih manin i khuahun ahi, natgual om kei mah taleh Jesu liam mah hangin a dam khin hing cih kipsak semsem ding hi hang. A thi ni in hong lehngat mah taleh Pasian kammal tung tangtakin hangsan semsem ding hi hang. Halleluiah. Hih la tawh. beng Topa pahtawi ni. Mawhna pan suahtakna To Jesu in singlamteh tung kei thuak ding teng hong thuaksak khin zo ta hi. Ka natna pan ka damna To Jesu in singlamteh tung liamna paina hong thuaksak khin zo ta hi. Kei suakta ing, hong luangkhia sisan hangin. Kei suakta ing, lelna khempeuh panin. Jesu in kei hong kum zo, Jesu in kei hong tan zo. Suaktate tung suahtakna ka ngah zo hi. Jesu hangin a bucin suahtakna ngahte hi hi. Suakta pan suahtakna To Jesu in singlamteh tung kei thuak ding teng hong thuaksak khin zo ta hi. Ka zawnna pan ka hauhna To Jesu in singlamteh tung zawnna ngauna hong thuaksak khin zo ta hi. Kei suakta ing, hong luangkhia sisan hangin. Kei suakta ing, lelna khempeuh panin. Jesu in kei hong kum zo, Jesu in kei hong tan zo. Suaktate tung suahtakna ka ngah zo hi. Jesu zawngkhalna pen eite i hauhna ding ahi hi. Halleluiah. Jesu liamna paina pen eite damna ding ahi hi. Launa pan suahtakna To Jesu in singlamteh tung kei thuak ding teng hong thuaksak khin zo ta hi. Ka lelna pan ka zawhna To Jesu in singlamteh tung zawhna khempeuh hong ngahsak khin zo ta hi. Kei suakta ing, hong luangkhia sisan hangin. Kei suakta ing, lelna khempeuh panin. Jesu in kei hong kum zo, Jesu in kei hong tan zo. Suaktate tung suahtakna ka ngah zo hi. Suahtakna hong pia Topa khut beng in pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Amen, halleluiah. Music pen Yangon ah Kawlgam a dinga a kilunggulh mahmah PTL a kici Sia Chusa Mong i kiangah kitum lai hi inah, phatna nei nuam ka yak ciang ka nget pak zong hi inah. In dena ka gen mah banga ka gen dan mah kei zong tha la inah Topan la hong piak leh pungsak semsem ding. Mi thapiak le piak loh tungah kinga lo. Halleluiah. PTL bangah zong Topan ah khui nih ai hong bawlsak khin dawng 10 le dawng ka bawlbawl le 18 na na tung e maw. In tua hi inah a kuamah peuh zong Topan la lam a talent hong piak leh tha hong kipiaknate tungah kinga lo ding. Ei, Topa hong piak talent khat hi met bawl ning ci ngiat ding. Halleluiah. Johan 15 neu 5na ah, kei tawh hong kizom tenah gah tampi tak gah semsem ding hi ci. Halleluiah. Gahsak semsem ding hi hang ci. Topa min tawh hong hanthawn nuam ing ei. Halleluiah. Lungdam inah tuni a ding inah Topa kammal, Johan a lian 10 a neu 10na sim nuam hang. Gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. Halleluiah. Gutapa a cih takteh dawimangpa Satan hong pai a ahih leh gu ding, that ding, susia ding, nasak ding, buaisak ding, a ki-it mahmah teng hong kimudahsak ding, a kilem mahmah teng hong kithawngsak ding, a cidam teng hong nasak ding, a lungnuam teng hong lungkhamsak ding, hong lunghimawhsak ding, hong patausak ding inah hong pai hi ci. Ahi zong inah Jesu inah kei ka hih leh ci, tuute in nuntakna ngah liamliam ciang bek hi lo, a cingtak, a dimlet, a bucing nuntakna, suahtakna a ngah theih nading kei kong pai hi ci. Halleluiah. Khut beng tua Jesu pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih maninah gentehna inah Siapa aw, na senpi pi un a, ci-a hong kidot takteh, ei mite bangin ah, ei, i senpi le zong senpi liamliam sam ung ei, kici thei hi. Tua ciang bek hi lo, Topa hong piak suahtakna pen senpi cihtakin senpi ung ei, Pasian hehpihna tawh i cih theihna ding hong pai hi. Halleluiah. Ei, Sia Tuang aw, na lawhcing uh hia, cih khawng hong kidot takteh, lawhcing liailiai sam ung ei cih ciang bek hi lo, lawhcin cihtakin lawhcing ung ei cih theihna dinga Jesu hong pai hi ci. Halleluiah. Ei, Siamah Nuam Bawi, na damdam un a, kicih takteh, dam liamliam sam ung ei cih ciang bek hi lo, dam cihtakin dam ung ei cih theihna dinga a bucing, halleluiah, a bucing gupkhiatna, a bucing suahtakna, a bucing gualzawhna hong pia dinga Jesu hih leitungah hong pai ahi hi. Tua Topa minthanna le pahtawinate tang ngiat ta hen. A bucing nopsakna hong pia ding. Huapa ahih leh, gutapa, dawimangpa ahih leh, hong nasak ding, hong kitawngsak ding, hong kilemlosak ding, lungsim galdona peuh hong pia ding, natna peuh hong guan ding, lunghihmawhna, patauhna peuh, buaina peuh hong guan dingah hong pai hi. Bang hanga hih gutapa, hih dawimangpa in ah hih zah a hong nauhsiat nuam a, bang hanga hih zah a hong bawlsia nuam a, bang hanga hih zah a hong gentheisak nuam hiam cih leh, a hang khat na na om hi. Dawimangpa Satan pen nang tungah heh mahmah hi cih Topa in hong telsak masa ta hen. Bang hanga hong heh hiam cih pen gen suksuk ding hi hang. Pasian in a vantung mite nampi thum in na bawl in, Michael le a pawlte galdona lamah, Gabriel le a pawlte tempuhna lamah, Lucifer le a pawlte pen Pasian phatna lamah a zat hi napi in, Lucifer in Pasian phat nuam loin amah kiphat ding ut zaw, Pasian a pahtawi ding sang amah pahtawi ding ut zawk takteh, kah thih bekbek guk vei bang hong ngaihsun in, Isaiah 14 sungah. Tua hong ngaihsut takteh vantung kidona, Pasian pawl le Lucifer pawlte kidona hong om in, Lucifer le a pawlte in lel ahih manin hih leitung kikhesuk in, dawite hong suak in. Tua takteh Pasian amah a phat dingin, Michael aw, nang ate sung pan pawlkhat, Gabriel aw, nang ate sung pan pawlkhat zang ziau ni, kei hong phat ding Lucifer tang ci loin, amah a phat ding, amah a pahtawi dingin ah mihingte hong kibawl, hong kipiangsak ahih manin, dawimangpa pen tua hangin ah ama munah ei hong kikoih ahih manin, heh cihtakin heh hi cih Topa in hong telsiamsak ta hen. I nasepna khawng khat peuhpeuh ah i makaite gina nawn lo a, boss ten khawlsak in ah, amau tang khawng a ei khawng peuh hong koih to cih khawng om takteh, tua i makaite beh amau gina lo man a khawl cih kithei lo in ah, ei tung khawng ah hong heh pongmawk thei. Tua dan mah dawimangpa zong pen Pasian phat nuam nawn lo, pahtawi nuam nawn lo ahih manin, Pasian in a zan na na phiuh in, ama munah leitung mite hong koih ahih manin, tuni ciang dong tua dawimangpa pen hong lungkim lo, hong bawlsiat, damiah hong taihdetdet kei, hell tun theih nadingah hong bawl pen, ama munah Pasian ei hong koih ahih manin, ei tungah heh mahmah, khasia mahmah hi cih Topa a thakin hong phawksak ta hen. Tua manman hih pan ah hong nasak, hong gentheisak, hong gimsak, i kha mahmah zong pen genthei taka hell tung dinga damiah hong taih hi mawk hi. Tua pen Jesu in ah Luka lian 10na sungah bangci na na gen hiam cih leh, a neu 30 panin 35 ah, Jerusalem panin Jericho khuapi lam zuan a pai khualzin mipa khat om a, Dena Pa Mung la hong sak sungah Samaria cih khat om in ah, tua khualzin mipa pen lamkal ah damiah tuak hi ci. Damiahte in vuah in sat in sisan naisan tawh a si ding lianin nusia in paisan uh hi. Tua laitakin siampi lian pen pa hong pai in don lo in paisan in, Levi mipa hong pai in lamnawl tawn in paisan in, Samaria midik pa hong pai in, khualzin mipa muh takteh lainat lua, hehpih huai sa lua ahih manin, a liamma teng khempeuh, sathau namtuite, lenggah zu tawh sawpsak in, sathau namtuite zutsak in, puan siangtho tawh tuamsak in ah, zintun buk khat ah ap in, dangka pek nih pia in, a sawt lo nong la kik dingin na kepsak in ci-in ah ap hi a cih mah bangin, hih leitungah khualzin bangin ah i pai laitakin, damiah ahi dawimangpa Satan in ah damiah hong taih hi. Tua khualzin pa ahih leh nang le kei leitung mite a genna hi a, hih leitungah khualzin bangin i pai laitakin, dawimangpa Satan in ah Eden huan ah damiah hong taih in, genthei ding, a sawt lo a hell tung dingin ah damiah hong taihte ihi hi. Tua laitakin i suahtak theih nadingin ah siampi lianpa hong pai ci. Tua pen bang etsakna hiam cih leh, tanglai in ah, gansi, tusi, kelsi, vakhusite tawh mawhsutna, mawhna a dingin ah thoihna om in ah, tuate in ah siampipa in don lo in paisan a cih takteh Jesu in bang a gen nuam hiam cih leh, tuate in ah eite a cingtak suahtakna hong pia zo lo ahih manin siampipa in ah don lo in paisan ci. A nihna ah Levi mipa gen, tua ganhing si tusite tawh biakpiakna suahtak nading a lem loh takteh thukham, Levi thukham cih khat hong pai, hong piang leuleu in ah, tua thukham in zong eite a cingtak, a bucing suahtakna hong pia zo lo. Thukham zuihna tawh suahtakna ngah zo leitung mi kuamah om lo. Thukham ahih leh Moses khut tung kipia a hehpihna le Jesu Khazih khut tung kipia hi. Thukham in mihoih pen khat nangawn suaktasak zo lo a, hehpihna in ahih leh mihoih lo pen khat nangawn Jesu a up le suahtakna ngahsak hi. Halleluiah. Thukham i cih pen Calvary singlamteh ciang hi a, amau nasepna hehpihna i le Calvary singlamteh panin ah nakpi takin ah a bucing hehpihna hong kipia hi. Thukham in ah a mawh pasal tawh a mawh numeinu suang tawh denglum un cin thu khen a, hehpihna in pasal tawh a mawh numeinu suakta hen cin ah thu khen hi. Thukham tanglai in thukham pen zuih ding hong kipia hi a, ahi zongin hehpihna hun ah thukham a zuite pen samsiatna ngah mite kici ta hi. Tua ahih manin thukham in hong gum zo lo, hong hon zo lo, hong suaktasak zo lo hi. Thukham hun lai-in tuute in ah a tote ading gansi tuksite tawh biakpiakna kipia i cih mah bangin tuute in a tote ading sihna thuak a, hehpihna hun takteh tuucingpa Jesu in a tuu eite adingin sihna hong thuak kik zawsop hi. Halleluiah. Tua thukham le hehpihna kibang lo a, mawhna khuttum cia om a le hehpihna pen lutang cian lianzaw a, lutang cia mawhna om le pumpi cian hehpihna lianzaw a, pumpi cia mawhna om le biakinn cian hehpihna lian a, biakinn cia mawhna om le huang cian Pasian hehpihna lianzaw tawntung a, tua hehpihna in maisak zawh loh mawhna khat zong nei lo hi. Halleluiah. Tua thukham in hong gum zo lo ahih manin Jesu in ah Levi mipa hong pai in don lo in paisan na na ci. A thumna ah Samaria midik ci-in ah, tua pen Jesu amah le amah kigenna ahi ve. Samaria midik pa hong pai in, damiah tua khualzin mipa muh takteh hehpih lua, lainat lua, vei lua, huh lo om thei lo. Tuni-in i haksat lam hong muh takteh huh lo om thei lo khat om a, Jesu ahi hi. I cihmawh lam hong muh takteh panpih lo a om thei lo khat om a, tua in Jesu ahi hi. Halleluiah. Tua damiah tuakpa muh takteh a sawt lo si ding hi mawk a ci-in lainat lua, vei lua ahih manin a liam a khempeuh lenggahzu tawh sawpsak hi. Tua lenggahzu pen a sisan, a sisan tawh i mawhna khempeuh hong sawpsakna a gennopna hi. Halleluiah. Tua takteh sathau namtui zutsak, nuhsak a cih takteh siangthona hong piakna a genna hi. Puan tawh tuamsak a cih takteh Jesu in eite hong gup nading zumna, maizumna, daihna hong thuakpih a gennopna hi a, zintun buk ah ap a cih takteh Kha Siangtho sungah piangthaksate hong ap in, dangka pek nih pia a cih takteh Jesu in eite hong gup nading gimna, tawlna hong thuakpih, a phukha hong piakna a gennopna hi a, zintun buk ahi Kha Siangtho sung hong koih phatin a sawt lo in la kik ning ci. A sawt lo in tua Jesu Khazih ka mawhna khempeuh a sisan tawh hong sawpsak pa hi ci a, no ba ahih leh a sawt lo in nang hong la kik ding Jesu hi. Halleluiah. Tu laitak pen Kha Siangtho sungah, kha gam sungah hong koih phot hi a, a sawt lo in mi siangthote la in Jesu khatvei hong pai kik ding hi. Halleluiah. Khut beng tua Jesu pahtawi ziahziah ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu in ah eite pen a bucing suahtakna hong pia hi. Johan 19:30na ah Jesu in ka zo zo hi ci-in ah a tangko khit phetin mawhna thaman a hell pai nading lampi a bei kiuhkeuh hi ta hi. Halleluiah. Singgah nekkhelhna hanga mawhna ahi zongin, mawhna thaman a, i luahsuk mawhna thaman a hell a pai ding hi hang leitung mite. Ahi zongin tua Jesu in ka zo zo hi ci-a tangko khit phetin mawhna thaman a hell pai nading lampi bei om nawn lo. Tua hi leh vantung tung thei ta ding maw? Ci leng pawlkhat in ah, hei, tung thei ta inteh ci. A kisam khat om. Upna tawh na lak ding kisam. Halleluiah. Jesu sisan ka mawhna hong sawpsak khin hi ci-a upna tawh i lak ding kitangsam hi. Tua hi tak ciangin Jesu in Calvary singlamteh ka zo zo hi ci-a a tangko khit phetin mawhna thaman a hell pai nading lampi bei a, bang hang bek a hell pai lai ding na hiam cih leh, na up loh, na thudon loh, na awlmawh loh man bek a hell a pai lai ding na hi ve. Tuni-in thudon in. Halleluiah. Awlmawh ngiat in. Halleluiah. Jesu sisan ka mawhna hong sawpsak hi ci-in thudon in, no ba na san ahih leh nang hoih maw hoih lo cih hong ki-en lo. Nang na gamtat bang cih cih hong ki-en lo. Tuni-in ah ei gamtatna tungtawnin gupna hong kipia ding hi leh piangthak khin hi i cihte zong, a diakdiak ko AG lam bang hi leh zong, i makaipi teng building khawng kituh, siapipa Sia Om Nu Chip bangin ah ama sep nawn loh takteh a nuai-ate AG zumpi pia nuam lo ci-a kipan, panmun kituh ahi zong, building kituh ahi zongin ah i perfect lohna tampi tak om hi. Ei hoihna hangin gupna hong kipia ding hi leh, ahi zong Jesu sisan ka mawhna hong sawpsak hi ci-a um a i san takteh hoih lopi hoih a san a ngah hi hang. Dik lopi dik a san a ngah hi zaw hi hang. Halleluiah. Ei hoihna tungtawnin ah gupna hong kipia ding hi leh, tuni gupna ngah zel, a den takteh ngah nawn lo zel, ngah zel, ngah lo zel hi kha ding hi. Ahi zongin Pasian in ei hoihna tungah gupna ngah loin Jesu sisan in ka mawhna hong sawpsak hi ci-a um maw um lo cih tungtawnin ah thu hong khen hi. Halleluiah. Tua ahih manin mawhna khempeuh Jesu in ka zo zo hi ci-in a tangko khit phetin mawhna thaman hell pai nading lampi bei kiuhkeuh om nawn lo a, Up loh man bek le thudon loh man bekin hell a pai ding na hi hi. Gentehna khat hong gen nuam ing na, khatvei a gamtat hoih mahmah tangvalpa khat om hi ci. Tua pa pen a lawmte in ah phe kimawl ding hong kihel in ci in ah, ana in ah zawn hi ci. Tua le a kimawl vua le kitel khial in ah mi khat thatlum kha hi ci. Tua a gamtat hoih mahmah pan thatlum kha hi tak ciang a, mi thatlum kha hi tak thong inn kipuak tung lian, thong tang. Tua le a khuapihte in ah a min Paupu ci in ah, Paupu pen gamtat hoih mahmah hi, a nunnem mahmah hi, a khutkhial kha pak hi ci a, kumpipa kiangah thumsak hi ci. Tua le a khuapihte in ah tua bang a thum takte, aw tua bang hi le ci a, kumpipa in zong Paupu suahtak nading lai khat gelh in ah, khopuan khat silh in ah, ip sungah guang in ah, tua a thong ah pai hi ci. Paupu a lungdamna thu hong gen nuam ing a cih takte, tua Paupu in ah za nuam keng, den in ah zong evangelist hon khat lungdamna thu gen nuam in hong pai hi, tuate zong hawlkhia ing. Nang a zong za nuam keng ci. Hi lo, na suahtak nading thu hi ve aw ci, za nuam tuan keng ci. Tua le kumpipa in ah, tua hi le nang deihtelna hi a no ci, kumpipa in ah paikhia. A paikhia khit tak ciang thong kong cing phang pai in ah, Paupu aw, den a hong paipa pen kumpipa hi ven, bangteng hong gen ahi a ci le, aw kumpipa maw, ken lungdamna thu hong gen ning ci a, Pasian nasem mawkmawk khat peuh ka sa, ka hawlkhia ve leh ci. Hi kei, kumpipa hi, na suahtak ding lai zong aman ip sungah pua hong pai hi ci. Aw tua bang hi le hong sapsak kik un ci in ah a gen takte kumpipa in ama ding ka hun kicing nawn kei ci in ah pai kik zo lo ahih manin, tua Paupu pen a kikhailup ding hun hong tung hi ci. Tua hun lai in ah mawh neite pen khuapi laizang mi khempeuh muh in kikhailum hi ci. Tua hi tak ciang a kikhailum ding a kipaipih ta. Tua mun a tun tak ciang media te in ah interview bawl. Paupu aw, na sih ma in ah gen nop na nei hiam, nang den takte kikhailum ding ci leng a cih takte, nei mah ing ci. Bang gen nop na hiam ci. Kei den takte kikhailup nading pen ka mawhna hang hi lo hi ci. Media te lamdang sa. Mi in that kha ve leh mawhna na nei mah ve leh bang hang ka mawhna hang hi lo ci na hiam ci. Ka mawhna hang hi kei. Ka mawhna pen kumpipa in maisak in ah ka kiangah hong pai a, ahi zong ken tua ka mawh maina thu, thudon lo, awlmawh lo, kiphasak lo kha ka hih manin, ka mawhna mai khin napi in, ka mawh maina thu ka thudon loh man, ka awlmawh loh man in a kikhailum ding hi a cih mah bangin, leitung mawhna khempeuh Jesu in Calvary singlamteh tawh a vekpi in pua khin, siangsak khin, mawhna thaman, hell pai nading lampi beisak khin a, bang hang a hell pai lai ding? Tua mawh maina thu thudon loh man bekin hell pai lai ding hi. Topa in a thudon dingin thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tua pen Jesu in Calvary singlamteh tung hong sepsak khat in ah tuat ni inla, Jesu in ka zo zo hi ci-in a tangko khit takteh, mawhna thaman a hell pai nading panin a suakta bek hi loin, bang panin a zong suakta i hiam cih leh, zawnna panin a suakta hi hang. Halleluiah. Jesu in zawngkhalna hong thuaksakna pen eite hauh nading hi. Den in ah Pa Mung in la in ah zong hong sa in ah, kei la sungah zong ka sak mah bangin, Jesu hih leitungah zawngkhalna gentheihna hong thuakna pen eite i hauh theih nadingah Jesu in ah hong thuak ahi hi. Halleluiah. Korin nihna a lian 8 a neu 9-na tua hong sim zawzen ning in ah. Korin nihna a lian 8 a neu 9-na sung bang na na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, i Topa Jesu zong hau mahmah napi in ama zawnna tawh note mihau na suah theih nadingun, note hangin mizawng in hong kibawl ahih manin i Topa Jesu Khrist hong itna bangzah takin lian hiam? Halleluiah. Eite a hau i suah theih nading Jesu in ah zawnna hong thuak hi ci. Jesu in Calvary singlamteh tungah hi ta leh, hih leitung mahmah zawnna, gentheihna, haksatna hong thuakna pen eite hauhna i ngah theih nadingah hong thuaksak ahi hi. Halleluiah. Khat veivei en pen a gupkhiatna lian bek lai-in a dangte, a zawngkhalna hang hauhnate la zo lo kha thei hi hang. Tua zawngkhalna hang hauhna bek hi loin, a liamma hangin ah zong damna hong pia hi ci. Halleluiah. Jesu Khazih liamma hangin ah eite in ah damna a ngah khinte i hi hi. Koi lai munah gen hiam cih leh, Peter masa a lian 2 a neu 24-na sungah, ama liamma hangin note in ah damna na ngah uh hi ci hi. Halleluiah. Jesu kivua kisat in liamna baina hong thuakna hangin ah eite in ah damna i ngah theih nadingin aman gentheihna hong thuak hi. Tua mun bek hi loin ah, Mate a lian 7 a neu 17-na ah zong gelh pen, Paunak lian 4 a neu 20, 24 kikal sungah zong, ama i natna, ama i liamma hangin ah eite in ah damna a ngahte i hi hi. Calvary singlamteh tungah Jesu hong sepsak na hangin ah eite mawhna panin suakta gupna ngah kiau ciang bek hi loin, zawnna pan zong a suaktate hi hang. Halleluiah. Natna pan zong a suaktate hi hang. Jesu in Calvary singlamteh tungah a bucing gupkhiatna, a bucing suahtakna hong pia hi. Halleluiah. Gutapa ih leh gu ding, that ding, susia ding, buaisak ding, nasak dingin hong pai inteh. Ahi zong kei ka hih leh tuute nuntakna ngah maimai bek hi lo, a cingtak, a bucing suahtakna, nuntakna a ngah theih nadingin kong pai hi a cih mah bangin, Jesu Calvary singlamteh tungah hong thuaksakna in eite gupna ngah kiau ding ciang bek hi lo, Natna pan damna i ngah nading, zawnna pan hauhna i ngah nading hi. Tua ka cih takte na thei lo ding, hua ci thei lo, zawng thei lo ding cihna hi kei. Natna lenglan hong pai kha thei mah inteh. Ahi zongin hangsan takin thu pia thei ta hi teh. Bang hang hiam cih leh, natna aw, ka pumpi tungah nang thu nei thei lo hi teh. Jesu liamma hangin damna hong kipia khin hi, ci-a hangsan takin na pulak a ahih leh, tua natna pen lengla hong pai ahih manin, a hun a tun takteh kei mun hong kipia kei cin amah na kihemkhia ding hi. Natna lenglan hong pai mah inteh, zawnna zong lenglan hong pai mah inteh. Ahi zongin mun na piak kei nak leh tua in ah a tawntungin mun la thei lo hi cih Topa a thakin hong hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Tua hi in ah Jesu in ah Calvary singlamteh tungah gutapa ahi dawimangpa gulpi pen a lu a sat zan khitsa hi. Halleluiah. Ahi zong a gul pen a lu i sat zan hang a mei tangtang ahi ve. Tu laitaka hong na saksak lai, innkuan sung, pawlpi sung hong buaibuaisak lai i cih pen tua gulpi a mei hong tangtang ahi ve. Gul pen a lu i sat zan hang a mei tangtang. Tua hong na sak zong pen a mei tawh hi in ah, aman pen nuntakna nei nawn lo ahi ve. A mei pen a lu a kisat zan hang a tat mah banga tua in na sem bek hi in, nang i koih tantan bek a aman na sem thei. Gentehna, na hih tissue bung pen nuntakna nei lo ahih manin a niam a koih leng a niam a om, a sang a koih leng a sang a om, a laihawl a koih leng a laihawl a om. Natna zong nang i koihna na a om hi. Ei pen natna khawng pen banga mun a pia phadiakte hi leng kilawm sa ing. Bang hang hiam cih leh mi khatpeuh in ah ka lutang na cih leh ka laisai nang a lutang na bek phadawm lai kei a, ka lutang na in ah, ka gawng ah hong tuak suk in ah, tua takte ka gil sungah hong tok in, tua takte hong tuak suk in ah, ka khukbuk ah, ka ngaltak ah tuak suk, ka khepek tengah, tua takte ka khemuk ah ci in ah, i luzang pan i khepi muk dong nat lohna om lo. Mi khat in a natna khat hong gen leh a laisai kei a na sia zaw i cin a uang zawzaw kidem hi hang. Tua pen natna mun a piapia hi a, tua kipan natna lenglan hong pai mah inteh, Jesu liamma hangin damna hong kipia khin hi cin upna tawh tangko in. Halleluiah. Amah pen lenglan hong pai kha mah ding hi. Tua gulpi a mei tangtang lai mah inteh, nang i koih tantan bek aman na sem thei hi. Topa in a thakin hong hopih ta hen. Tua pen Jesu in Calvary singlamteh tawh a bucing suahtakna hong sepsak khin a, gupkhiatna bek na lak leh gupkhiatna bek na ngah ding a, natna pan damna zong na lak leh natna pan damna na ngah ding a, zawnna pan hauhna na lak leh zawnna pan hauhna hong pia ding hi. Halleluiah. Kei bang hih banga Pasian na ka nung in ah US ah va pai in ah Full Life te in ah crusade le camp nei ding ci in ah, tua ka neih sung va bang thu hong om hiam cih leh ka omna uh inn neite in ah, om thei nawn lo ding, inn zuak nuam ung cih thu hong om lian, crusade bawl ding a vai lianpi neih laitak a lungsim hong buaisak mahmah vaipi khat hong tung in, Topa, hih inn vai tawh buaina nangman phisin in, tavuan la in ci a, Topa ka ap takteh tun pen Topa in ah kum khat sung Mangkangte zang in ah kum khat sung inn sap piak kul lo. Tua pen hiah nungah hong dawn Sia Paute pawl in ah ko kiangah zong bel tua dan khat om ahi ve. Banga kha khat a 200 ta khawng pia in ah ci in ah, meigongte i inn huhnate dan ding a amau hong laksak e. Ko kiangah zong tua na gen nop dan om tel in. Tua dan hi peuhmah kei. Tua dante hi kei. A veng zong pen takeh, mihaute veng mun hi in ah, a inn zong pen gol cihtak gol hi. Tua meigongte inn unit dan a inn neute dan hi kei. A kici kei kei peuhmah. Gol cihtak gol khan li bang om. Leng le khan bang pen hih biakinn sang gol zaw ding hi lai ahi ve. Tua tak ciangah ka inn nung khawng uh, ka inn mai khawng uh hong puahsak in ah, mi om loh pen kum khat khawng ahih tak ciang gam a bu pian hi in ah, a kim a pam a mi teng zihziah, tua mun lian a bu pian pen a inn nung bang pen bulldozer neute tawh lei to in ah, zelh, zelh tam in ah, kiak hong phahsak sitset nop kei vua le ka tun takte manzai hong khak kik leng maw. In, Topa tungah ka ap takte aman tavuan la in, inn lei bang hi leng pen inn sap sang kibuai zaw ding, a sum a tam zaw piak kul ding. Ai anga Topa na sep takte pek khat zong piak kul tanghial lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in hong sepsaksa hi. Upna tawh i lak zahzah aman hong sem toto lai ding hi. Halleluiah. Mailam takte tua kum khat a bei takte bangci hong pai lai ding Topa zia tel keng ahi zong aman a pha bawl hi. Halleluiah. Amah adingin ka buai zahin amah kei adingin buai hi cih tel kai ve. Halleluiah. Hih banga ka zin kawikawi theih nading zong pen nung in teci kong pang veleh ka citizenship vai. Kumpi thukhun pen thum vei bek phikhuan om pen thum vei a zong ong nai lo hi thiat ahih cianga. A tua zong pen Pasian inah mi thapiak nadinga hong piansak hi ka cih pen US a zong pen amau citizenship tawh buaina tam lua kei lel ahih tak cianga tua teci pang leng mi tampi tak Topan suahtakna pia mawk ahi ve. Halleluiah. Thum vei tawh ong nai lo hi thiat mawk ahih tak cianga li vei hong samsak seuh kik kul lo. Hia sia tuang leuleu inah a tua phikhuan hong piakna sungah khat vei phi a nga vei khawng a phi hong phisak dan ka tuat ci. Tua dan zong hi lo leuleu maw. Khat vei a phi ding hong sam leh thum vei bang kiphi thei ci leng maw, minute 40 maw, 45 sungah. Tuate zong phi e. Nih veina zong tua zah mah a phi e. A thum veina zong phi. Tuate man khit tak cianga a li veina hong sam. Thum vei khawng mah phi a li veina zong. Tua tawh ong nai lo hi ta seuh kik kul lo a, a nga veina hong sam inah tua a nga veina zong thum veina takte hong pan lai a. A tua zong mat bangzah tawh ong zan ei maw, 75 ong mat hin, 75 lian tawh ong hi lai. Topa na sep takte thuaksa pente nangawn na ma hong khaktan zo lo ding hi. Halleluiah. Kumpi thukhunte nangawn kantana a tate a ding a kul le na sem thei Pasian neite hi hang. Halleluiah. Tuni inah Jesu in Calvary singlamteh tawh a bucing gupkhiatna, a bucing suahtakna hong pia hi. Gupkhiatna lian bek na lak leh tua lian bek na ngah dinga, damna zong na lak leh hong kipia khin hi. Halleluiah. Gualzawhna zong na lak leh tua zong hong kipia khin hi. A bucing suahtakna hong kipia khin hi. Halleluiah. Nung inah Mali a youth kombai tenah December kha khat ka pai, Mali ka pai kik masa pen amau youth kombai hun zang dinga hong na sam uh hi inah ka va pai takteh nidanga vanleng Mali et lai mah tawh a kileng pen wifi cih khawng a thei kha lo e. Tua tung pen bang om hiam cih leh amau zong nana ki-update mahmah ta uh hi cinah vanleng tungah tuang lawmte phung khawng ihmu lo inah phung khawng tok ziahziah uh e. Ken pen lawmte in wifi khawng lei hi ding ahi ve maw ci. Khatvei le ihmu zel, khatvei le la ngai zel. Cim kei nai 8 sung bang len ding ahi tak cianga cim kei inah tua le, tua banga pai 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 pai. Nai 8 len ding pen nai 6 khawng len khit tak cianga om zo nawn lo kei cia lawmte kiang na wifi bangzah tawh la na hiam cia ka dot leh, hih wifi i ticket sungah a man ding a kipia khin ahi ve, veka pa khin ahi ve ci mawk. Ka lai sai ci. Tua ka theih tak cianga phung nih pua inah ka computer zong ka hand carry a guang kai tak cia kei zong tua lak hi a ka phung nih tawh zom a vek a zat cih ta zang. Nai 6 sung ka phawk loh tang cinah deih taka zang. Ken ka zat takte a lai bang pen awk zo sese nai me. In nai 2 sung bek zat khuan ngah lai. Tua mah bang Calvary singlamteh tung Jesu in vai khempeuh sem khin ta. Halleluiah. Gupna na lak le gupna bek ngah ding. Damna zong na lak le a man piak kul, piak beh kul lo. Vok gawh beh kul lo, bawng gawh beh kul lo. Halleluiah. Natna na khanggui sungah natna gilo khawng om kha hiam? Keel gawh kul kei, bawng gawh kul kei, Jesu sisan kicing khin ta hi. Halleluiah. Tuni inah pasal ci tawm i om kha hiam, ta nei thei lo i om kha hiam? Tua pen dawimangpa i gulpi hong hencipna hi a, Jesu sisan tawh gualzawhna hong kipia khin hi cih na suahtak lam telin hangsan takin na gen ngam nak leh huapa pen lengla hin hong kihemkhia ding hi. Halleluiah. Lengla i man mun na piak kei leh amah inntek ngam lo, patau mahmah hi mawk ahi ve. Hih thu na theih ding pen amah lau mahmah hi zaw ahi ve. Topan hong suaktasak ta hen. Halleluiah. I Kawlgam bang pen, i Kawlgam ah i om lai bang pen, ei pen gam, Kawlgam mi matpungten tak kehsit a man a neite hi inah, Yangon bang i tuahsuk tak cianga mivomte Kalate pen ei sanga na na le zaw inah, na na inntek zaw in van khawng zuak kei ei zonga, banga en bang amau pen a taktak Kawlgamte i matpungten a sit taktak a ngah lo uh ahi ve Kalaten. A khala zong a tuam khat hi inah. Takkeh Kawlgam mi sit, sitset i matpungten a ngah lo uh hi inah. Tua pen en a Kalate pen Kawlpau khawng thei tak ciah cin pi muh ken lau kei inah, zahtak kei i ve. A taktak a ei pen Kawlgam mah inntek taktakte hi zaw i ve. I dinmun i tel loh mana i sup tampi tak om hi. Topa na dinmun hong telsak ta hen. Halleluiah. Kawlte na masida thep matida khet a ci dan ma, Jesu Khazih hanga hong kipia gupkhiatna suahtakna pen a om khin, a hong kipia khin, hong kisepsak khin hi a, i tel loh mana i sup tampi tak om hi. Tuni inah hauhna zong kei tawh kisai hi, damna zong kei tawh kisai hi, khanggui thupha ngah ding hing ci-in upna tawh la in gupkhiatna ciang bek i lak keu pen sum mahmah hi hang. A gupkhiatna thupi mahmah napi in en tua bek kilak kha inah, a dangte takte Damna a gen khat peuh om leh, hauhna a gen khat peuh om leh a paikhial dan in ah tuat kha hang a, tua pen i hamsiatna khat hi. Ahi zongin Jesu liamma hangin damna hong kipia khin hi ci-in upna tawh na kipsak hi. Natna bel leng la in hong pai mah inteh. A ei gen loh Sia Do Khupte khawng zong natna in ah na na bawh zel in ah, dena Pa Mung, tuni ka sermon ding a kong cian pen Pa Mung dan vive hi tuak in ah. Sia Do Khup bang pen Covid lai amah zong Jesu hanga suahtakna thu a gengen pa, Jesu hanga khanggui hamsiatna pa suahtakna thu a gengen pa hi napi in Covid in na na bawh ahi ve. Covid in na na bawh i cia amah zong live luan. Topa hoih hi ci la, lama Topa phat in ah live luan kei ahi ve. Hih natna in a dian kawmkawm a live en in ah, hih natna in thu nei hi lo ding, Jesu liamma hanga dam khin ci, lam kawm, la hong kawm, Pasian min phat kawm a diangdiang in dam lel ahi ve. Aman mun pia lo ahi tak cianga tua in a nuntakna mun luah zo lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah natna om lo ding, na thei vet lo ding, zawng thei vet lo ding cih sermon hi kei. Leng la in tua natnate, zawnnate hong pai kha mah inteh, na hualkham kei nak leh sawtpi mun amau om ngam lo uh hi. Na hihna, na dinmun a telsan Topa'n na mong ciahsak ta hen. Khut beng in a kipsak ziahziah phot ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin Jesu hangin ah i dinmun tel ngiat ding hi hang. Sia Khai Suan i laibu sungah ka thangah mahmah khat bang om hiam cih leh, khatvei mihaupa khat in tapa khat nei, inn nasem numei khat zong nei hi ci. Tua leh a tapa in ah saililot a sin leh a pa i it mahmah vatawt khat a lu pan a kapkha in ah tukin si lian hi ci. A pa'n it mahmah, heh mahmah ding cih thei tak ciang amah zong lei huat zangzang in ah phumsuk ziau. A sila nu uh, a nasem nun mu. Hong mu kai maw na gamtat teng ci. Amah zong kisuang lua, ka pa kiang gensak ken ci. Ka gen ding na deih kei leh kong sawl bangbang sem ding. Na kizo na ci. He, kizo mah ing ci. Zingsang tho baih ding, mei cih ding, an huan ding, tui tawi ding, mun phiat ding, inn hah ding. Tua sila nu sep ding teng tua kipan tua tangval no pa in ah hong sem hi ci. Gawng tektek, gim tektek, genthei tektek, gawng tektek ahi tak ciang a pa lungnuam lua in, ka tapa aw, bang hanga gawng tektek na hiam, bang haksatna nei na hiam, bang van gik nei na hiam, hong gen in ci. Pa aw, hong gen leng nang heh lo ni teh ci, zong gen ngam pak lo. A pa in ah heh kei ning, hong gen ing ci. Pa aw, na it mahmah vatawt saililot ka sin leh a lu pan kha lian ka hih manin ah, si ahih manin, na theih ding, nang it mahmah na hih manin thei lai teh, heh mahmah ding cih thei ka hih manin ka phum sim leh sila nu in ah hong mu in ah, na gamtat teng hong thei hi, na pa tung hong gen ding hi ci ahih manin, nang tung hong gen ding lau lua ka hih manin ah, hong gensak ken, nong sawl bangbang in ah gamta ning, nungta ning ka ci a. Tua kipan mun phiat a kipan ama sep ding khempeuh kei tungah hong suan in ah, tua teng ka sepsepna in ah a gawng semsem, a genthei semsem. Hih banga a genthei hi ing ci. A pa in ah, ka lai sai ka ta aw, tua vatawt sang ken nang hong it zaw ing. Tua kipan in ah kisuang nawn ken, nang pen ka ta hi teh. Suakta takin om in ci-in ah a pa in ah a heh nawn loh nai zongin a tapa a itna, ta dinmun a koihna a gen takteh tua tangval no pa zong ama dinmun hong tel in ah, amah zong suakta takin a huan sungah a vak leh a nasem nun, na huan kiak zong sau tai maw, na huan khawh ding, hih tau maw a cih leh, tua huan khawh ding, nang sep ding ahi ve, nang sem ve ci. Ei, na va tawt a cih leh, a uh le tawt hen, ka pa'n kei hong maisak khin ci. Halleluiah. Tua ahih manin i hihna tel ding, Pasian sungah, Jesu Khazih sungah nang kua na hiam? Sila dinmun khawng kituattuat lo ding. Halleluiah. Pasian it penpen a tapa hi ing. Halleluiah. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Dena i nau in ah maih la, hong Lai Siangtho sim, Galati a lian 4 a neu 6. Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw hong ci theisak hi ci. Halleluiah. Ei pen sila hi lo, ta dinmun a ngahte. Halleluiah. Pasian tawh kizopna ah, kizopna nam thum Lan Cawi man a gen val leng. Sila dinmun. Sila i cih pen gal kido in ah, tua pan a zawhte kikai in ah sila ding khawng a kizang. I Zogam mahmah zong sila, a salte uh, a silate uh tawh mun le gam a lei, a kileina mun zong om ci a kipan. Lai Siangtho sung mahmah zong gal do in ah mi tampi tak man sila a zang cih tampi tak om in ah, tua sila dinmun ah Pasian eite hong kizoppih lo hi ci, Topa hong telsak ta hen. A nihna ah nasem dinmun. Nasem dinmun i cih takteh a sep thaman ngah. Payan a kuan leh payan sep man ngah. A sep kei leh ngah lo. A septe ngah, a sep kei leh ngah lo. Tua dinmun ah zong Pasian eite hong kizoppih lo hi. Pasian nasem i cihte zong pen sum ngah nadinga nasem dinmun cih ciang hi lo zaw in ah, a innkuan ading a kitangsamna a semte tawh a kibang dinmun ah i koih theih ding kitangsam hi. Pasian in ah bang dinmun ah hong koih hiam cih leh ta dinmun ah hong koih hi. Halleluiah. Ta dinmun ah Pasian in ah thu um mite, thu um mi khempeuh ta dinmun ah hong koih. Pawlkhatte in ah Pasian nasem cihte zong mi nasem bang kingaihsun lo in, Pasian nasem bangin kingaihsun cih Lai Siangtho zong om hi, cihna zong om in ci-in ah. Tuate zong pen sum ngah nading a nasem cih dante a mu lo ding hang a i muhna laih dingin ah bang a mu thei ding hiam cih leh Pasian nasem cihte zong pen pawl, a innkuan ading a kisam khat a sem, tua zong nasem hi napi in, sum ngah nading a sem hi lo, a kul, a innkuan ading a kisamna a sem, nasem min tuaktuak hi napi in a dinmun kibang lo. Halleluiah. Tua a i tuat theih ding kisam hi. Pasian in eite pen ta dinmun hong koih. Ta cih takteh hamphatna tampi tak ngah, sep thaman ciang bek hi lo. Tate pen boarder song a koih a, boarder song khawng a koih a sum tampipi i beina pen ama sep man hi lo. Ama sep ama khol a om man hi lo. Nik hoih puan hoih tawh i zemna pen ama sep ama khol a om man hi lo. I ta ahih mana a kipia, siapa bangin ah, a tate tapidaw sang a koih in ah, sum tampi tak bei hi ci gen in ah. Ko lamah zong tua dan a koihte tampi tak bei mah ahi ve. Tua pen a tanu in ah kholsa le sepsa a neih man hi lo. Kholsa le sepsa nei ta kei leh a ta ahih mana, a ta ahihna tawh a piak ahi ve. Halleluiah. Jesu Khazih hangah eite damna, hauhna, suahtakna, gupkhiatna, bucing ngah hang i cihcih pen i sep i khol a om man hi lo. Ta i hih mana a kingah ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho in tua Pasian pen Pa aw, Pa aw hong cisak hi. Dena i nau in a sim Lai Siangtho om mah bangin eite pen Pasian tawh kizopna sila dinmun hi lo. Pasian nasemte zong pen na sila pa i cih takteh banga zat theih loh hi lo napi in, ei lampang pan kiniamkhiatna tawh Topa kei na sila khat ing i cih pen poi lo napi in Pasian in eite pen sila hong koih peuhmah lo hi cih Topa hong telsak ta hen. Ei lampang pan kiniamkhiatna Topa kei na sila pa i cih pen poi lo, kiniamkhiatna i zat hi in ah, ahi zonga Pasian sila dinmun ah hong koih lo. Nasem dinmun ah zong hong koih lo, sep le ngah, sep kei le ngah lo dinmun ah zong hong koih lo. Ta dinmun ah hong koihte hi hang. Halleluiah. Ta dinmun i cih takteh a sep gentehna khat hong gen vat leng. Khatvei mihaupa khat i tapa in ah a inn vuah mehlim sa lo hi ci. I mehlim kei lua, an ne kei ning ci hi ci. Tua le a pa in ah mehlim lo khawng gen lo, ko ka neu lai uh. Vaimim le gatam a ne hi ung, cigum tawh a ne hi ung, mehlim lo khawng gengen lo a cih leh, tua a tapa in ah, a tua nang na pa zawng a kei ka pa hau hi ven ci hi ci. Ka pa hau hi a cih pen tua mehlim lo khawng ne gen kei un a ci pa pen a pa hi ve. A pa hau mahmah in ah, a tua ni pen mehlim vat lo ahi tak cia tua gen hi in ah, a pa zong heh tuan lo hi ci. Nang na pa zawng a kei ka pa hau a ci tak cia, nang hau, hau in na hauhna tawh kituak lo meh hong pia na hi tak cia ci ahi tak cia, a pa zong heh tuan lo hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua a kipan pen a inn sung vua mehlim mahmah dan hi tuak hi. Tua zah bang i Pa Pasian pen hau cih taka a hau Pasian a neite hi hang. Halleluiah. A zawng Pasian a neite hi lo, a hau Pasian a neite hi manin ah, tua kha gam sungah ta dinmun i ngah theih hamphatnate kei tawh kisai hi ci-a i lak theih ding kisam. Dena ka vanleng tuan, Mali ka pai-a ka vanleng tuan kong gen mah bangin, a om lo hi lo, a om. Ka theih loh man beka tua wifi pen ken a zang kha lo ka hi ve. Tua mah bang kha gam sungah zong a full, a bucing suahtakna, a bucing gupkhiatna, a bucing gualzawhna hong kipia khin napi in, i hih liailiai pen a om lo hi lo napi in, i theih loh man, i tel loh mana a kigen thei hi zaw ahi ve. Topan kigen sa thuk zon hong hopih ta hen. Sau na sau diam, khat gen hong deihsak lua kei man, gentehna khat hong gen lai ni na. Khatvei tembaw pi khat tungah ci, banga tembaw nasem mi hon khat om in ah, tua a makaipa uh pen gilo mahmah hi ci. Tua le a lawmte na thuak la luai tak cia kumpite kiangah laikhia in ah, ka makaipa uh gilo lua hi, thuak zo kei ung ci a khia hi ci. Tua le tua kumpite in zong thau lan hi mi sawl in ah kansak hi ci. A kan vua le man sa lua, gilo sa lua, bangci thu puak hiam ci leh, man lua e, i zakna sangin ah a zah sagih bangin ah man e, ci hi ci. Tua hi mawk leh nasem khawm tektek, hih banga mi bawlsia hi thei lo ahi takteh ci-in ah, kumpite na a zakiatna lai gelh in ah khak, khak in ah, tua pen kuan ngah masa hiam ci leh, tua makai gilo pa in ah mu masa, ngah masa ahi tak ciangin a sim leh ama zakiatna lai na hi. Hih peuhmah lawmte mu leh lem ken ci a, a lukham nuai-ah sel hi ci. A lukham nuai-ah sel, tua leh ama khut nuai-ah nasemte khat in ah tansing hi a, a khan sung a puah tak ciangin tua lai mu. A sim leh a makai gilo pa uh a zakiatna lai. E, i lawmpa a za kikhin ve leh, a et leh tuma Kha thum lai pek, January kha pek a kum bei, kum bei le a za a bei hi ta. January kha pek a za kikhin hi ta. Hih peuhmah i theih loh man kigum thuak ahi ve maw. Tun March kha hi ven maw tun zong. Tun March kha bang hi kei ta. December pek a a za bei pen kha thum sung bang kigum thuak ahi ve maw. A za kikhin napi in ci lawmpan a za kiat khin lam a theih tak ciang a launa zong nei nawn lo in ah tua lai deih tak a hong en gega ta. Tua makai gilo pan a muh takteh nang tua bang hi a cih leh nak pau nawn ken. Nang na za kikhin veleh, tuma kha thum pekin na za kikhin veleh ci. Tua le lawmpa in ah a lai a muh lam thei kei tai tak ciang a, ei, kuamah hong gensak ken. Hehpihna tawh kuamah hong gensak ken ci. Tua le tua nasem, tua a mun puah pan zong, tua hi leh kuamah ka gen ding nut kei leh hih zum phan tawh nang kisai nawn lo hi takteh pusuak o ci, hawlkhia hi ci. Tansin sem pan tua makaipa hawlkhia. Hawlkhia in ah tua khan sung pan pusuak in ah a mai, tua tembaw pi sunga om a naseppite in thei nai lo hi tak ciang a, amah zong a khuan a hi ka ngah lai ci, a suih man teng suih, a bet man teng beng pheiphei hi ci. Tua le tua tansin sem pan a et le a lawm teng suisui bengbeng lai tak ciang, hei, nang bang hang a mi bawl siasia lai na hiam, na za kikhin veleh ci-in hangsan taka deih taka a gen leh tua pan a bang kuamah bangmah cih ngam nawn lo hi ci. A taktaka tua makai gilo pau pen a tuma kha thum lai-ah a za kikhin ahi ve. A theih loh man vua March kha dong pen amau gum thuak uh hi. Tua mah bang Jesu in Calvary singlamteh tungah tuma kum 2000 lai-in a bucing gupkhiatna, bucing suahtakna hong pia khin, damna, hauhna, gupkhiatna a vekin ah hong pia khin napi in tu dong tua hamphatna i ngah theih loh pen i theih khak loh man hi zaw hi. Topa in na dinmun hong telsak ta hen. Halleluiah. I theih loh, Kawlte in ah den a ka gen mah bang, မရှိတာထက် မသိတာခက် a cih mah bangin ah i theih loh manin ah a kiham siasia hi. I theih loh manin ah a kigual lel hi. Tuni-in ah i dinmun tel ngiat ding hi hang. Halleluiah. Hih thu i tel takteh Pasian in ah i level zong hong khankhan hi ka cihna khat pen, siapa kiang zong teci ka pang kha tam. Nidang pen Sia Mung Tawngte khawng khual a zit uh takteh vanleng zong pen vanleng maimai zui lo in ah a tam man theithei zui hi cih khawng a gen uh takteh ka laihsai. Kei bang a zin hi leng a tawm man pian khat zui zaw ding in ah tua a sumval teng tawh an khawng ne ding cih dan khat e. Kei ngaihsut. Ahi zonga a lamdangpi i hanciam hi kei lo napi in Pasian in ah a tua dinmun ah hong khak tohtoh hun khat om hi ka cih khat pen, tun nungah banga India ka pai nading bang pen mi kha de ni thum ni a ve ka letmat lei pen, vanleng letmat 350 man zong a om ahi ve. A tua pen deih lo hi pong mawk in ah Qantas ei Australia ding a hoih pen Qantas pen 820 manin tua lei in ah ka ngaihsut kik takteh, aw Topa in ah nidang a i siapite hampha sia, nasia sia i cihcihte dinmun a damdam ah hong kha toto hi cih khat Topa in banga hong phawksak in ah, tua ahih manin hih i suahtakna, i gualzawhna thusim na sungah na na tengsak in. Halleluiah. Tua gualzawhna in damdam in hong lam toto ding hi. Halleluiah. Tua ka cih takteh Sia Mung Tawngte tawh tantung ka cihna hi peuhmah nai kei, ahi zongin ah tua ding munah Topa in hong puak toto hi cih khat Topa in hong khanzakzak ahi ve. Halleluiah. Tua vanleng 350 kim man bang zong pen screenshot a ka zaih kei ve. A thei lo hi lo, a mu lo hi lo, a kila lo hi cih khat kitel nading hi se. Tua ahih man tuni-in ah gupkhiatna lian bek na lak le gupkhiatna bek i ngah ding a, damna na lak le damna i ngah ding a, hauhna i lak le hauhna i ngah ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin i suahtakna a tel dingin Topa in thupha hong pia ngiat hen. La sungah zong i sa ve leh, Topa in damteh hong cih leh a dam hi teh. Tua la na na telsak vo maw. Topa in hauteh hong cih leh a hau hi teh. Bangteng hi lai ta. Si ding nat ding launa pan hong gum hi. Singlamteh tung hong sepsak zo, hong hausak hi. Ka sapna khempeuh hong sik Jehovah Jireh, hong damsak Pasian. Halleluiah. Topa in damteh hong cih leh a dam. Halleluiah. Topa in hauteh hong cih leh a hau. Neiteh hong cih leh a nei. Tua in nang adingin na kipsak pahpah in. Halleluiah. Mi piapia nawn lo ding hi hang. Halleluiah. 2017 a kei Kawlgam a gospel pai a ka ciah a, i Kawlgam pen tua sung pen suahtakna a ngah hi ve Kawlgam in. Tua pen kuaten hamphat lo a kuate sum hiam cih leh, i Kawlgam in suahtakna ngah hi cih a telte hampha in ah, a tel lote in pen a gu pen thuakthuak lai hi ve. Bang a kilang hiam cih leh, mawtawte bangah kilimlat mahmah. Galkapte in ah Kawlgam suahtakna ngah khin napi in suai khuan a nei nawn lo ahi ve galkapte in tua hun a. Tun bel thei lo maw, tua hun in a nei lo ahi ve. Ahi hanga Suah suai tak ciang a telte na Kawlgam in suahtakna ngah ta, no tua dan hih khuan nei nawn kei uh teh, nei kei uh teh, hangsa teh ci pheupheu ngam ahi ve. Tuate amau zong khem ngam lo, sawsuai ngam lo. Ahi hanga tua dana suahtak lam a thei lo, a tel lo, a ci ngam lote pen Kawlgam suahtakna ngah hang amau sawsuai suai uh ahi ve. Tampi tak ka tuah ngiat zong pawlkhat a om ahi ve, ka maivua pai mawtaw khat bang. In, tua hi na i dinmun a telsan Topan inn lam hong ciahsak ta hen. Halleluiah. I vekpi in dingto ni a, i thupha ngai kisa hia.